veces, hermanos, tenemos que tener mucho en cuenta con las danzas ancestrales que es para nosotros mismos. De esta manera van a hacer la demostración al procedimiento de Satapacha a la cabeza de las autoridades originarias, tenemos autoridades. Ayllukïpan sañäni, Laquita, Sawaspanqara, ayllu originario Amocala, nanakaw uñist'awayistu, wali sumpin phuqt'asiwayapxä, ch'uqi satart'awayapxä, ukhamawa. La cabeza del jilaqata Alejo Cruz.